tātou ia e hepohepo nei, ʻaita teie parau i tāpae mai i roto i tō tātou rima. Tātou te hau māʻohi, tātou te fenua māʻohi, tātou te nūnaʻa māʻohi. Manaʻo peʻapeʻa tō te peretiteni Moetai Brotherson i mua i teie tūpita pao tei topa mai i tō tātou tiʻa moana inanahi nei, ʻaita rā te reira i faʻataupupū i te ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa i te 75raʻa te matahiti, haʻamauraʻahia te hau teina i Pōrīnetia nei. Haʻapiʻi faʻahou i te taʻata ʻia ʻamu maitaʻi i te māʻa mā te tanu i tāna iho māʻa, faʻaʻore roa i te tiota, te ʻōpuaraʻa teie a te faʻaterehau nō te faʻaʻapu e te ea, inaha te fā, ārai te maʻi pōria e te maʻi ʻōmaha tiota. Nō tā tātou ʻāpī tōʻu hiroʻa e faʻahiti mai tātou i te parau o Akiona Delodge, mātauhia ʻoia e te nūnaʻa nō Nukuhiva, tae noa atu i te mau rātere, inaha tāna ʻohipa te faʻaori haereraʻa ia i te taʻata nā niʻa i tāna mau puaʻahorofenua. Haere mā fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana maha, 26 nō teie ʻāvaʻe nō Tetepa, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, ʻaita te parau nō te tūpita pao, māʻoahia e te nuʻu nō te fenua Taina i roto i te ao reo tei topa mai i roto i tō tātou tiʻa moana inanahi nei, ʻaita te reira i faʻataupupū noa aʻe i te ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa i te 75raʻa te matahiti haʻamauhia e te hau teina i ō tātou nei, ʻōroʻa o tei tupu inapō nei, inaha i au te tiʻahau nō te fenua Taina, e faʻaineineraʻa teie o tei ravehia, e ʻua ara te hau farāni, te vāhi peʻapeʻa ra, ʻaita te peretiteni nō Pōrīnetia i ara i teie nei faʻanahoraʻa, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. ʻAita teie parau i tāpae mai i roto i tō tātou rima. Tātou te hau māʻohi, tātou te fenua māʻohi, tātou te nūnaʻa māʻohi. Manaʻo hepohepo tō te peretiteni Moetai Brotherson i mua i teie ʻohipa i ravehia e te nuʻu Taina. Inaha ʻua topa teie tūpita pao i roto i tō tātou tiʻa moana, 700 noa kilometera te ātea ia Nukuhiva, 875 kilometera te ātea ia Pōpora. Inapō nei, i roto i te ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa i te 75raʻa te matahiti o te hau teina i Pōrīnetia nei, ʻua faʻaʻite te peretiteni Moetai Brotherson i tōna manaʻo nā roto i tāna ʻōrero. E ʻua faʻatae atoʻa vau i te tahi vehi rata i teie tiʻa nō te fenua Taina i ʻō nei, nō te haʻapāpūraʻa tō mātou manaʻonaʻoraʻa, inaha ʻaita mātou i faʻaarahia, i faʻaara-ātea-hia i niʻa i te ʻohipa i tupu. ʻĀriʻa i tōna pae, tē haʻapāpū ra ia te hau tiʻa nō te fenua Taina, e ʻohipa mātauhia teie, e ʻua faʻaarahia te hau farāni nō teie tāmatamataraʻa tūpita pao. 我想高真本人已經做了非常好的闡釋。 Teie tūpita pao tei māʻoahia i roto i te reva, e faʻaineineraʻa tei mātauhia e rave i te mau matahiti atoʻa. E ʻere ā tahi rā ʻa ravehia ai, e te nehenehe parau ʻua topa teie tūpita pao i roto i te miti i tua. E ʻaita te reira e haʻafifi i te oraraʻa o te taʻata, e ʻua faʻaara ʻē na te fenua Taina i te mau hau nō teie faʻaineineraʻa. 沒有任何其他的問題。 I mua i teie ʻohipa manaʻo-ʻore-hia o tei topa i roto i tō tātou tiʻa moana, ʻaita te tiʻahau nō te fenua Taina i hinaʻaro ʻia tupu te tahi fifi i te pae nō te mau ʻaita uiraʻa i rotopū ia Pōrīnetia e te fenua Taina. ʻUa faʻahiti-atoʻa-hia te parau nō teie ʻōpuaraʻa haʻapataraʻa iʻa i hao o tā Wang Sheng e hinaʻaro ra e hoʻi faʻahou mai e vauvau i teie ʻōpuaraʻa i te fenua nei o tā te peretiteni i fāriʻi. E faʻatupu mātou te tahi fārereiraʻa natirara, e nehenehe ai mātou e tuʻu te taʻatoʻaraʻa o te mau uiraʻa, e rave rahi mau uiraʻa e vai ra i roto ia mātou, i niʻa i teie ʻōpuaraʻa, nō te mea ʻaita mātou i pāpū te faufaʻa e vai ra i roto i teie ʻōpuaraʻa. 我覺得我們一直 Tē vai noa ra terā hiaʻai e rave ʻāmui i te ʻohipa e ʻo Pōrīnetia, terā rā ʻua tāpeʻahia teie ʻōpuaraʻa e te tahi pupu taʻata e ʻua ʻite pauroa tātou e te mea pāpū tē vai noa ra te manaʻo e faʻatae te mau ʻōpuaraʻa i te hōʻē vāhi maitaʻi. Tē tiʻaturi ra tātou e vai maoro teie tāʻamuraʻa i rotopū ia Pōrīnetia e te fenua Taina, e ʻaita e tūpita pao faʻahou e topa mai i roto i tō tātou moana. E mea nā tātou i teie nei i te parau nō te pohe o Manoa, 15 matahiti, piti taureʻareʻa o tei haruhia mai te mau mūtoʻi, 15, 17 matahiti, ʻia au te manaʻo o tō rāua pāruru, ʻaita teie nā taureʻareʻa i feruri faʻahou i te ʻohipa ʻino o tā rāua i rave, ʻua taparahi haʻapohe roa ia Manoa, e ʻua faʻaruʻe i raro mai i te paepae mato, terā rā tītauhia i teie nā taureʻareʻa e hōroʻa i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te tupuraʻa nō teie ʻati, inaha, tē tīaʻi ra te ʻōpū faʻaʻite e nā metua o Manoa i te mau parau tiʻa e te parau mau. Haere tātou i teie nei i te fare raumaire Matauʻi, tē tāmau noa ra te mau mero i te aro i te mau pātana haʻavare, inaha, ʻua rahi roa te mau taiete e tihepu ra i te feiā pātana nō te mono i te tiʻaraʻa ʻohipa o te hōʻē rave ʻohipa tāmau. I teie poʻipoʻi, ʻua piʻi te tōmite nō te fare raumaire i te hau fenua, e ʻia haʻamaitaʻihia te mau faʻatureraʻa, e ʻia hiʻopoʻahia te mau taiete e ʻōfati ra i te ture, ani rā teie o tā rātou i faʻatae na mai te matahiti 2015 ra. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai Esther Parau Cordet. Dites-le-nous, dites-nous, on veut rien faire. Nous, on va prendre des patentés. On va plus prendre de salariés. On va prendre des patentés. Voilà. Et puis chacun pour sa peau. Teie reo faʻahapa nō te peretiteni o te mau fatu taiete CPME, ʻua faʻaroʻohia ʻa 10 matahiti i teie nei. I tō te fare raumaire piʻiraʻa i te hau fenua, ʻia tauihia te papa ture o te feiā pātana. Pinepine hoʻi te mau taiete e tihepu nei ia rātou nō te rave i te ʻohipa a te hōʻē rave ʻohipa. ʻŌpanihia te reira nā te ture ʻohipa. I teie mahana, tē haʻa nei te feiā pātana i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻaraʻa, i au teie tōmite. Parce qu'on a moins d'entreprises. ʻUa iti mai te mau taiete e faʻaʻohipa nei te mau rave ʻohipa, 5314 anaʻe rātou. ʻUa iti mai mai te matahiti 2009 ra. Tē iti noa atu ra te mau rave ʻohipa nā roto i te mau taiete. Nō te aha? Nō te mea, ʻua rahi roa te taʻata ʻo tei faʻariro i te mau tiʻaraʻa ʻohipa, e ʻimiraʻa moni nā rātou, i niʻa i te tua o te mau rave ʻohipa. Nā te mau fatu ʻohipa i amo i teie parau tuatāpaparaʻa nō te ani i te hau fenua ʻia haʻamaitaʻihia te faʻatureraʻa, e ʻia hiʻopoʻahia te mau taiete e te feiā pātana. I te mea, e fifi teie nō te ananahiraʻa o te mau rave ʻohipa. E iti atoʻa mai te faufaʻa e ō i roto i te ʻāfata turutaʻa. Nō te mea, e rahi nei te mau tino e haere nei e haʻapātana ia rātou, ʻaita e ʻaufau mai nei tā rātou tuhaʻa moni i roto i tā tātou ʻāfata. Nō te tauturu hoʻi ia i tō tātou mau, te mau maʻi ānei, te mau tātuhaʻaraʻa, te mau pēpē ʻohipa. RNS. Donc c'est clair. ʻUa haʻapaehia nā te rahiraʻa o te mau pupu pāruru rave ʻohipa, e maʻiti teie mau faʻaueraʻa a te mau fatu taiete, i te mea, e hape atoʻa teie nō roto mai i te mau fatu taiete. ʻUa ʻite mātou i roto tā rātou mau taiete, tē vai ra te mau fatu taiete, e tē vai ra tā rātou taiete i tō rāpae mai, nō te haere mai i roto tā rātou taiete, e rave i te ʻohipa. E ʻere ia te mau taiete, te mau pātana, feiā pātana, te ʻohipa. ʻO rātou rā, ʻo rātou ia terā e faʻatītīʻaifaro ra te moni, ā? Tē ani nei te fare raumaire i te feiā pātana tihepuhia e te mau taiete e ʻōfati nei i te ture, e horo i tā rātou mau parau faʻaau i mua i te ture, nō te faʻariro ei parau faʻaau ʻohipa. Haere tātou i teie nei i te mahora nō ʻOutumaoro, i teie poʻipoʻi ʻua tiʻa atu te hui mana nō te fenua nei, te reira nō te iriti i te faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa hotu, tiare e ʻanimara, nō te 38raʻa te matahiti. ʻUa tāpapa roa mai te mau taʻata faʻaʻiteʻite māʻa nō te mau motu, nō Raromataʻi ānei, haere roa i Matuita mai i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, e nehenehe e parauhia teie faʻaʻiteʻiteraʻa, e faʻanahohia te tahi mau tataʻuraʻa i te mau mahana atoʻa, faʻaineine atoʻahia mai te tahi mau tāmatamataraʻa māʻa, iritihia teie faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa mai te hora 8 e tae atu i te hora 5 i te ahiahi, e hope teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa i te 6 nō teie ʻāvaʻe nō ʻAtopa i muri mai. E i te mea hoʻi ʻua iritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa hotu i ʻOutumaoro, ʻāreʻa nō te mau ʻeve anaʻe i te pae nō te faʻaʻapu e teie, ʻua tuatāpapa ia i te parau nō te haʻapiʻi faʻahouraʻa i te taʻata e nāhea i te ʻamu maitaʻiraʻa i te māʻa, rāveʻa nō te ārai i te maʻi pōria e te ʻōmaha tihota. Te auraʻa, ʻia tanu te ʻutuāfare tātaʻitahi i tāna iho māʻa, e ʻia faʻaiti i te ʻamu i te mau māʻa nō rāpae mai. Davidson Bennett, mau haʻapāpūraʻa. I teie mahana, 53 i niʻa i te hānere o te nūnaʻa māʻohi ʻaita e fānaʻo nei i te mau māʻa e tano nō te ea e nō te ora. I ʻōpua ai te pū o te faʻahoturaʻa māʻa e feruri, e ʻimi atoʻa rā i te mau arataʻiraʻa e tano ʻia ravehia nō te reira. Parau peʻapeʻa teie, nō te mea tē ʻite ra tātou, tē haere noa ra te nūmera o te mau taʻata e maʻihia, maʻi pōria ānei, e te tahi mau maʻi, tā tātou ia hinaʻaro e ārai i teie mau maʻi. Nā hea e ārai, nā roto i te tahi faʻanahoraʻa nehenehe tātou e maitaʻi i roto i te parau nō te tāmaʻa, teie parauhia nā roto i te reo tipe plan de transition alimentaire, ʻo tē tuatāpapahia nei e toru faʻatere hau, faʻatere hau nō te ea, faʻatere hau nō te faʻaʻapu, e faʻatere hau nō te pae nō te ʻimiraʻa faufaʻa. ʻUa ferurihia te tahi arataʻiraʻa nō te tauiuiraʻa ia i te huru ʻamuraʻa māʻa, nō te ārairaʻa ia i te mau maʻi, tītauhia e rave i te tahi mau faʻaotiraʻa e tano. Nō te haʻapāpūraʻa te mau rāveʻa e vai nei, e te mau ʻōpuaraʻa e vai nei i roto i te rima o te hau fenua, e faʻatupuhia te tahi mau tute ʻāpī nō te ārairaʻa, te parau nō te mau māʻa monamona roa, te parau nō te mau māʻa e rave rahi teie mau māʻinoʻino e vai ra i roto. E te toru, te parau ia nō te tahi ture ʻāpī, nō te parau nō te ārairaʻa, te pupuhiraʻa ʻava. Tītau-atoʻa-hia i te haʻapiʻi faʻahou i tā tātou nei nūnaʻa taʻata i te ʻamu i te māʻa maitaʻi nō te ea, e tano ra, e rohi ʻāmui. C'est un programme qui est important. Mea faufaʻa roa teie faʻanahoraʻa. E tiʻa atoʻa ra ʻia rohi ʻāmui te faʻatereraʻa hau o te ea, te faʻaʻapu, te faʻatereraʻa hau e haʻapaʻo nei i te tereraʻa faufaʻa e te haʻapiʻiraʻa atoʻa ra, e tiʻa i te haʻapiʻi faʻahou i tā tātou nei mau tamariʻi e te nūnaʻa atoʻa ra, i te ʻamu i te māʻa e tano ʻia ʻamu, mai tā tō tātou nei mau tupuna i ʻamu. ʻIa hoʻi mai te feiā ʻāpī i niʻa i teie huru faʻanahoraʻa. E mai te mea ra ē tē hiaʻai nei te hau fenua i te haʻapūai i te tanuraʻa māʻa hotu, e tano atoʻa ia e ʻimi i te mau tāfenua nō te reira, e au ra e 8000 tāfenua teie e tītauhia ra i te pae o te hau fenua, e tae noa atu ia i te mau fatu fenua. E vauvauhia teie arataʻiraʻa nō te tauiuiraʻa ia i te huru ʻamuraʻa māʻa i mua i te aro o te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie hopeʻa matahiti. Te tahi parau atoʻa nā tātou i teie mahana, ʻua faʻahanahana te pū hiʻopoʻaraʻa Louis Malardé i te 75raʻa o tōna matahiti, haʻamauhia ai i te fenua nei, pū teie i reira te mau māʻimiraʻa i niʻa nei te mau maʻi rau o te taʻata i hiʻopoʻahia ai, mai te mau maʻi tirotiro peʻe ānei, te mau maʻi māriri ānei, te mau maʻi faʻatupuhia e te naonao e te vai atu ra, pū teie o te tauturu maitaʻi i te nūnaʻa nō te fenua nei. Te manaʻo o Edouard Suaz tā tātou e faʻaroʻo mai, raʻatira teie nō te pū māʻimiraʻa i niʻa i te mau tiare tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Sam Teinaʻore. Nā mua aʻe, i te tau mātāmua, e hāmanihia terā mau parau rāʻau, terā hitu rāʻau, e hāmanihia i te rāʻau. Tupe paʻi, nō te rāʻau, nō te tahi, nō terā paʻau ra te tahi mau parau maʻi. Teie nei, ʻua moʻehia e te taʻata te ʻite, teie ʻite. Nō reira, ʻua tuʻu mātou teie ʻite, roto teie puta. Nō te faʻaʻite a te nūnaʻa nō ananahi, teie nūnaʻa nō ananahi, teie ʻite e haʻatupuhia i roto i teie puta. Pau tātou i te taime i Huahine nō te faʻahiti mai i te parau nō te mau taʻata e hoʻohoʻo ra i tā rātou mau māʻa hotu e teiʻa nō te hiti, nā te hiti purōmu, e nehenehe parauhia, e hauriʻi te 30 rātou e tiʻa mai te mau poʻipoʻi atoʻa mai te monirē, e tae roa atu i te mahana tāpati, inaha i Huahine Homa, ʻaita tāna e mātete. Hoʻi mai tātou i niʻa i te tumu parau ananahi ia pō. Te tahi parau nā tātou i te pae nō te haʻapiʻiraʻa 230 rahiraʻa piahi nō roto mai te e iva fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te fenua nei, ʻo tē fānaʻo i tā rātou parau tūʻite, Cambridge, mau fare haʻapiʻiraʻa teie, ʻo tei natihia e teie fare haʻapiʻiraʻa teitei, e parau haʻapāpūraʻa teie, e mea ʻaravihi mau teie mau piahi i te faʻaʻohiparaʻa i te reo Peretāne, nehenehe atoʻa te tahi mau ʻūputa e matara nō te mau tōroʻa ʻohipa fāito teitei i roto i te ao nei, mau parau tūʻite ʻōperehia i te pū peretiteniraʻa, ʻōperehia e te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa, e tae noa atu i te tiʻahau, e tiʻaʻau ra i te parau nō te haʻapiʻiraʻa i ō tātou nei. Te tahi parau atoʻa nā tātou i te mau ʻahuru matahiti atoʻa i faʻanaho na te taiete gaz nō Tahiti i te tahi mau hiʻopoʻaraʻa i niʻa i tāna mau tura māhu ahi ʻo tā rātou i haʻamau i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā te mau fare tāmāʻaraʻa, haere roa i roto i te mau hōtēra, hōʻē teie rāveʻa nō te hiʻopoʻa i te paʻari o teie mau tura māhu ahi, mea nāhea tōna faʻanahoraʻa, ʻo Tāvaitiare Nauta i haere roa atu e hiʻo nō tātou. Je génère des ondes. E mau tura mai te 500 kiro tae atu i te 10 tane māhu ahi, tei hiʻopoʻahia ra nā roto i te hōʻē rāveʻa taʻa ʻē. Teie rā te ʻohipa mātāmua roa i tītauhia ra, ʻeiaha te māniania. On est sensible. Teie rāveʻa hiʻopoʻaraʻa e ara mātou te ʻohipa e nehenehe e haʻafifi, inaha hoʻi e faʻataʻahia te tura māhu ahi, nō reira, ʻeiaha ia ua, ʻeiaha atoʻa te hōʻē noa aʻe huʻahuʻa, ʻo hoʻi ia topa, ʻaore ā te tahi mau paturaʻa nā pīhaʻi iho, ʻeiaha atoʻa te taʻata ia tiʻa i roto i teie tuhaʻa, ʻia tae i te taime hiʻopoʻaraʻa. Pendant l'essai. Nā mua aʻe teie raveraʻa, tītauhia e faʻaineine i te tahua ʻohiparaʻa, nā te taiete ʻōpereraʻa māhū nō Tahiti e faʻanaho i te reira. Voilà, donc on... E faʻaara mātou i tā mātou mau hoani tau hepetoma nā mua aʻe teie faʻanahoraʻa. ʻIa nehenehe rātou e ʻimi i te tahi atu rāveʻa nō te monoraʻa i tā rātou tura māhū. Faʻaineine atoʻa mātou i te vāhi hiʻopoʻaraʻa. ʻIa tae mai te rave ʻohipa, ʻua ineine tāna mau mauhaʻa hiʻopoʻaraʻa. ʻIa oti te hiʻopoʻaraʻa, e tūtuʻi mātou i te māhū faʻaʻīhia i roto i teie tura, hau ʻa ʻōpere atu ai nā te hoani. I reira, fāfā-atoʻa-hia mai te peu tē tere maitaʻi ra ānei te umu a tā mātou mau hoani. E hiʻopoʻaraʻa ʻo tei ravehia i niʻa i te roaraʻa e 6 hora nō te mau tura rarahi, 3 hora nō te mea neʻeneʻe. Niʻa i teie tura, vaʻu rāveʻa faʻaharuharuraʻa tei tāmauhia nō te hiʻopoʻa mai te peu ʻaita e vāhi puta, ʻaore ia ʻaita te tura i ʻāfaʻafa. Ça permet de garantir en fait la sécurité. E rāveʻa teie nō te tāmata i te paʻari o teie tura. Tōna auraʻa e faʻaʻī mātou i teie tura maoti te māhū ʻa tote. I reira te mau aveave e purara ai. Faʻaharuharuhia atu ai e tāʻu mātini roro uira, e nā te reira e faʻaʻite mai te peu ʻua ʻāfaʻafa ʻaore ia ʻua puta teie tura, huna ia i roto i te repo. Éventuellement fissure dans tout le réservoir qui est enterré. I au te pū ʻōpereraʻa māhū ahi, niʻa i te roaraʻa 6 hepetoma, 74 tura māhū ahi e hiʻopoʻahia i te fenua nei. Mau hiʻopoʻaraʻa ʻo tei ravehia nei i te mau 10 matahiti atoʻa i Tahiti, Moʻorea e i Popora. Hōmā terā mai tā tātou faʻanahoraʻa tō Uhiroa. E nō te pō e tāpeʻa mai tātou i te parau o Akiona Delorge, mātau maitaʻihia ʻoia e te nūnaʻa nō Nukuhiva e tae noa atu i te mau rātere, inaha tāna ʻohipa te faʻaori haereraʻa ia i te taʻata nā niʻa i te puaʻahorofenua, ʻo tei riro roa i teie mahana ei ʻimiraʻa faufaʻa nāna, ʻa toru matahiti teie nei, tōna haʻamauraʻa i teie nei ʻimiʻimiraʻa nāna, turuhia ʻoia e te hōʻē hoa nōna, fārerei-roa-hia atu ʻoia e Matahitu Tavae. ʻO mua nei, e hana nei au Tahiti, Pōnais. Tē ʻāpaʻopaʻo ʻia au Tahiti. ʻA kī nei hoʻi au e hua mai au tōʻu fenua, nō hana ma hope tōʻu tau, tōʻu māmā, tōʻu tau tonton. Nā tōʻu māmā, tōʻu tau tonton, tōʻu koʻua, haʻapiʻi teie nei hana. Hana ma hope tau ʻanimara. Haʻapaʻo ia ʻātou. Pehea e haʻavāʻi tau ʻanimara. Mea faʻahiahia ʻōku teie nei tau hana maʻi nei, hana ʻanimara, hana touriste, hāʻite te natura, hāʻite te natura. Mai tau tuaivi, tau vāhi kanahau. Mea nui, tau tumu ʻākau ʻaita ʻia nei, mai tau santal, mea nui. Mea kē teie nei katu i nei. Mai tau fenua māvaho, tau fenua kākaʻu ʻoʻo. ʻAti, mākā, tōvī, mea kaʻu ʻoʻo, mea kaʻu ʻoʻo tōvī. Nui tau vāhi e maitaʻi e hano tiʻohi. ʻO mua nei, teie nei vāhi, mea nui hoʻi tau ʻanimara kaipeka, pēʻo nei tau koʻua, tau tonton. Teie nei, koʻe nui te ʻatau mai ʻanimara, comme nui, nui tau ʻenana, teie nei, mea mau tātae pautū, ʻia. E tau poʻi hou, ʻa kavete ʻoukou tau tama ʻenana, sikaki ʻoutou hei mua, ʻa hano tā ʻoutou mea kākī ʻia, ʻia ʻapu, ko taunu. Terā hoʻi nā te atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahanahana nei, faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, ananahi i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mata i hōroʻa i te reira e haʻapaʻo mai, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.